Hello everyone, hai no hai tisan katal blog nong no lamsoko hingke ang blog tu pui meya kabangma di nungi tongka tamni bagay hingke ani sorry ekdom no osusto abon bagay hingke tao bo sorry hamya ko asuk hingke abon bagay no mo khaito ang video agi khlaimase hingke ang renani mana time ngi tongo ta abon bagay hingke naigadi muskai share klai to kha ekdom kun phancha nukliya hingke tabuk bo jaga thana bagay okhorjak norok ani video aste nai to kha hingke norok saimanai tabo hingke iko phai sopai ka chan saka hingke no dati sopai tobika tam hingke bin para bai ton para bisi chalaiya chwng ek para se baksa to saimia comment khlaio norok dol dai rok ni hingke je saimia rok no ang side o chwng dolya chwng para kaisa se hingke bai bai se klaio hingke aboni bagui no chwng tabo thalaina bagui okholaijak norok nai tonglia ani video chwng okhornani late chwngui thangka tam bagui hingke borok naising laimang hingke ugulogo nukma khana borok bwsang thangna bagui okholaijak hingke satung si pai paikha aboni bagui bere late wngthaka bwla hingke iri kutung rok bo chumna nangliya haino kolombai thangka hingke phaina puro to kwchangni bo saiman tongo tam hingke chalo chini para bai je chwng tabuk thang nai tongmani jaga ta. Tabo hingke petrol pump o sokpaikha thok short aboni bagui thok kisa dalaina hinui hingke mo hingke Rajnagar hingke norok kebo Rajnagar rok ni ani subscriber rok tongkha hingke comment khlai di. Ya pump rok tong pump thangge belover pump kabang ya heda mister sing borthang tong tini mongtang bele le deng ja khai kono le no kisang kha heda na sar digona nango sabene tinong tabo thangse na yang pump ro bakai Oi, na ama display use ta khaji. Display use kaga suturi wana. Taw oro bathang ma tong ko te koroksa rang nain thong rang binok hingke yang ota hingke bo to bini berini nong ni sahayo kaba bini berini parang hingke cinenggo ke bini nok hingke yang mongge phasing ota rang nain thong semua orang nasing lai tong. Tabo hingke chakma gato khai sopaikha oro mela wngui tongo naidi go anando mela hingke borok kom borok rok se kwrui tamo hingke salbla khoro se bisi borok ba jomo hingke aboni bagui no mela to chikon masa omo jaga bo chikon short hingke iko omo hingke chakma gat pho chwng oro hai sopaikha yang tin thana klaio je thanai rok to lama sini kana tam hingke mondang to belai no common sing thangka hayadoba hingke kwbangma borok thango kong borok naio hingke ang to agi sikang thangjak afro khe to kun phanchi swnamya ko hingke tabo hingke mane bini video rok nukmano ta kusu mane unique swnamjak rok nugo hingke tisa katal o swnamjak nugo ta hingke aboni bagui naina bagui kisa muchungmani hingke aboni bagui no thangnai gana bahai tei norok no phuno gana nai tongdi. Yang bait parking khle tong tong mane ta sobai o bait parking khle tong to juda ek mane agan tu nang kha phaiye to phano lama kisa kusuro tongo age febra sali hata febra tal sokong mokolo ra hadul het tong ke phai sobai 120 खरब रे खरब 37 টাকা भाई मैं लिखे दे दूं
Aja fibro pas fibro ka omor ya mane pakane dia petahan. tabo o sohor ka thangnan bagai tam hingke sal thangi tongkha hingke nong no kaham ke video rok khlai nongmalia tam bagai hingke ang kisa berema bagai video khane se pogai thangka on bagai photo buja kha hingke te reels rok khai kha on bagai pogai thangka ta hingke norok baksa to ani reels video rok nongma khana je montango reels khaima rok hingke obo oroni video no hingke video se ang kisa upload khaine le ding khata on bagai tam hingke sorry to hamya bla on bagai hingke kha khayo norok ani video no naitok jakhana ne naitong na ne hingke busuk tha lawan bagi ke 20 টাকা 30 Kasya 30 apa tamu topeng ja gorok Tamo. Iku yang seberapa? Ya, lo masa ko dujon orang kering Bigrange proses malia. Kekesang. Kerang sukun. Oh ma, je thanda ka markai. Alam bre.